Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda tentu sada kesempaten si meherga kal man banta kerina. Lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Kekelengen kami kerina, gegehta tetap enda rehna i bas Dibata nari. E maka tetap kita erpengarapen ras erkiniteken nandangi kuasaNa, si mpengasup kita lako banci sialoken Kata enda, nambahi kiniteken, gegeh, dingen pengarapenta tetap man baNa. Jadi Kata enda ipeseh kami alu gegeh Dibata. E makana mari radu ras kita mindo gegeh, gelah erlayas kerina i bas kegeluhenta, i bas kita ngaloken ras makeken Kata Dibata enda. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Kesah Si Badialah si nemani kami, si ngajari kami, si mbukaken babah kami lako banci erbelas kerna kebenarenNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, e maka bengket kita ku bas Minggu Advent si peteluken, erpalasken kitab Lukas pasal 18, ayat 31 seh ku bas ayat 34, Kata enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, Idilo Jesus ajar-ajarNa si 12 kalak, jenari nina, "Begikenlah, genduari kita i bas perdalanen ku Jerusalem. I je me pagi jadi kerina si enggo isuratken nabi-nabi kerna Anak Manusia si isuruh Dibata. Sebab Ia pagi iendesken man kalak si la nandai Dibata. Isaling-saling kalak e pagi Ia, igombang-gombangina janah icidurina. Iligasina jenari ibunuhna Ia. Tapi i bas wari peteluken nggeluh Ia mulihi." Bage gia labo iangka ajar-ajar kai si ikataken Jesus. La tangkas man bana erti kata e, e maka labo iangkana maksud Jesus. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. Syalom ras damai sejahtera nemani kita kerina. Tema i bas minggu enda emkapen tetap ukur mengketi kiniseran. Enda me temanta. Perpulungen kekelengen kami. Ngerana kita kerna kiniseran, perbeben, enda la ndauh i bas kegeluhenta. Lit lalap i bas kegeluhen anak-anak Dibata. Artina enda, kita selaku anak-anak Dibata, perbeben e enggo jadi ayam-ayam nggeluh. Realita ataupun fakta kegeluhen si hadapi kita, enda kerina la terlepas i bas perbeben ataupun kiniseran. Jadi mungkin kita berpikir, adina lit nge lalap kiniseran kai nge enda ulihna i bas kita erkiniteken man Tuhan. Lit ulihna. Sebab kai? Perbeben e bagian daripada kehidupan orang percaya. Arah perbeben ntah pe kiniseran, kita banyak sekali memperoleh pengajaran. Kegeluhenta semakin dekat, semakin erat persekutuan si icidahken kita i bas geluhta. E maka, selaku perpulungen ni Tuhan, perbeben e lit nge bas kerina geluhta. Hanya si membedakensa temana nge ngenca. I bas jabu si A enda perbebenna, i bas jabu si B enda ka kiniseranna. Tapi perbeben bagian kehidupan kita. E maka i bas wari Minggu enda, tentuna uga kita ngalaken kiniseran e, uga kita ngalaken perbeben e, enda sada fakta kehidupan yang kita perhadapkan dengan iman kita. I bas kita ngalaken kiniseran kegeluhen, apakah kita sudah menjadi perpulungen si pasrah? Jem, pediat, uga kari litna bage. Gedang-gedang tinali lit nge enda tampukna dua. Lit nge enda pengadi-ngadin batu megulang, ras si debanna. Banyak sekali jiwa-jiwa pasrah, sifat-sifat pasrah, Kegeluhen si enggo pasrah terhadap perbeben si terjadi, ntah pe kiniseran e. Tapi perlu siinget, i bas kita ngalaken kiniseran, sada sura-sura Dibata i bas dirinta emkapen, ula pasrah, tapi berserah kepada Tuhan. Uga kita banci berserah, mari kita belajar erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. I bas kita memasuki perikopta enda, kekelengen kami, enda me petelu kaliken ituriken Yesus kerna kematenNa. Enggo pe petelu kaliken ituriken, lalap nge enda la erpengangkan ajar-ajar Yesus. Lalap nge enda la iangkai ajar-ajar Yesus apa maksud daripada perkataan Yesus e. I bas perikopta enda ayat 34 jelas kal ituriken. Tentuna, kai si ituriken Yesus enda jelas kal nge situhuna arah kata-kata si ituriken Yesus e. E maka pertama ikataken Yesus i bas ayat 31, ketika Ia ndilo ajar-ajarNa. Sada hal si ikataken Yesus i jenda, "Begikenlah." Artina ketika orang mendengar, ula hanya bentuk mendengar e sinen kalak si ngerana. Tapi perlu sicerna kata-kata si begiken kita e, siertiken alu mbages enda maka banci siangkai. Fokus terhadap setiap pengajaren e, pasti adi megermet ajar-ajar nandangi kerina perdalanen Tuhan Yesus, pasti mereka akan tahu. Tapi si erbahanca la angka ajar-ajar e maksud Yesus. Karena pikiran mereka hidup di dunia enda, termasuk ketika mereka ada bersama Yesus, labo pemikiren Yesus si ikutkenna, tapi pikirenna. Adi ras Yesus e lanai lit kai pe si menjadi kiniseran, kegeluhen enda meherga, mehaga, ras pe melala kalak si ngikutken daripada kehebatan tanda mujizat, tanda-tanda sengget si ilakoken Yesus. Enda enggo terpatri bas ukur ajar-ajar. La lit sitik pe terpatri i bas pemikirenna kerna kiniseran-kiniseran selaku pengikut Kristus. Endam kegagalan ajar-ajar e. Mereka selalu berpatokan kepada pemikiran duniawi, tanpa diubah pemikiren e guna banci memiliki satu komitmen untuk ngikutken Yesus i bas geluhna. E maka i bas kai si ikataken Yesus i bas kerina perdalanen si harus ihadapina, ituriken Yesus me i jenda, la banci lang Anak Manusia akan diserahkan kepada bangsa-bangsa si la nandai Dibata. Uga akapndu banci iendesken kegeluhen Yesus man kalak si la nandai Dibata? Berarti adi kalak si la nandai Dibata labo ergakenna Anak Dibata e. Bentuk-bentuk la ngergaken Anak Dibata e, e me Yesus sendiri icidahkenna. Alu mengolok-olok Yesus, igombang-gombangina Yesus, icidurina, jenari ibunuhna, ras pe enda tentu sada hal menurut ajar-ajar e, satu hal yang menyeramkan dan menakutkan adi terjadi e i bas diri Yesus. Erkiteken biarna ras pe ngerina akapna megiken kai si ikataken Yesus e, seh makana ajar-ajar menutup diri untuk memahami tentang penderitaan dan kematian itu. E maka la angkana. Tapi ini belum titik. Enda langa ngadi kai si ikataken Yesus. Si erbahanca harusna ajar-ajar e bangkit dari ketakutan mereka adalah i bas ayat si pe-33-ken. Emkapen, amin pe Yesus iligasi jenari ibunuhna, tapi i bas wari peteluken nggeluh Ia mulihi. Ini satu hal yang dinantikan dari setiap ketakutan dan penderitaan, apalagi kematian. Kerina si ituriken Yesus e hanya sementara dan proses untuk dibangkitkan. Harusna melit me berita pengharapen e turah i bas diri ajar-ajar. Tapi i bas perikopta enda, la ngkai ajar-ajar. Karena mereka takut dalam dunia kematian, dunia penyiksaan, dunia kiniseran. La min banci enda lit i bas pemikiren ras realita yang harus mereka hadapi. Perpulungen kekelengen kami. Melala kal dalinna kita erlajar. Amin pe i bas kita ngalaken kiniseran e, satu manusia pun tidak siap untuk nggeluh i bas kiniseran. Tapi dari ajaran Yesus si iberekenNa man doni enda, ise atena ngikutken Kristus berarti bersedia memikul salib. Itu ajaran Kristus. Berarti adi kita nggeluh i bas kiniseran, labo kita mindo man Dibata gelah kiniseran e ula mentas arah kita. Tapi kita tetap mindo, adi lit kiniseran Tuhan, bereken gegeh man kami. Bereken kengasupen man kami ngalaken kiniseran e. Yesus juga memberikan motivasi ia ngasup ngalaken kiniseran. E maka pengalaman i bas kitab Juna pasal 2 ayat 1 seh 7 pe. I jenda ituriken ras iberitaken kerna doa Juna. I bas kiniseran-kiniseran si ihadapina, labo ngasup ia secara gegehna nguda bebas daripada kiniseran i bas geluhna e. Tapi i bas pertoton Juna enda nuriken bahwa ia secara totalitas mindo perkuah ate Dibata alu iman dan pengharapan kepada Tuhan. Kita pe bage. Kai kin si iperluken kita guna banci mengketi kiniseran e tetap ukurta satu dulu secara totalitas hidup kita tidak mampu melewati kiniseran adi la kin lit gegeh Dibata si nemani kita. Kita butuh gegeh. Kita butuh gegeh. Adi gegeh e lit i bas kita kekelengen kami, kita setia menjalani segala kiniseran e. Ras kiniseran e, tentuna bagi Yesus ada kebangkitan, ada solusi, ada harapan. I bas si pagit sialami kita e, pasti lit kang si ntebu ibereken Dibata guna sialami kekelengen kami. E maka secara totalitas minta kekuatan kepada Tuhan, gelah tetap ukurta ndalani kiniseran e. Bage ka pe adi sinen i bas Invocatio Mazmur 25 ayat 6. Terbukti kal i bas kegeluhen si icidahken pemazmur, ulih kinirsadan si nteguh ras Dibata, erbahanca pemazmur sadar akan siapa dia, manusia yang tidak terlepas dari dosa. Enda me menyadarken ia gelah ia tetap tek nandangi rancangan Tuhan, nandangi penyertaan Tuhan i bas geluhna. Jadi i bas wari Minggu enda, tentuna i bas ukurta kai nge enda harus ibutuhken kami ras iperluken kami, Tuhan, gelah tetap ukur kami mengketi kiniseran i bas kegeluhenta. Enda me si perlu kal kita. Perpulungen kekelengen kami. Secara doni rusur sibegiken kata pergegeh, pengajaren ngatakensa, "Adi lit perbebenndu, hadapi, ula lari dari kenyataan. Alaken perbeben e," bage rusur ikataken. "Megegeh kam," nina me bage. Tapi perlu sirenungken i bas minggu enda arah kata Dibata enda. Kai si ilakoken Yesus ketika perbeben si mberat e, kiniseran e dia hadapi dalam hidupnya? Salah satu adalah ketika dia mau berdiam diri. Ertoto ia i Taman Getsemani, menenangkan dirinya untuk bersekutu dengan yang mengutus dia, e me Dibata. Berarti i jenda, i bas ia reh ku Dibata, menenangkan diri, i jenda me turikenna kerina. Dia curhat di hadapan Tuhan. Ia menenangkan diri, lako banci ngendesken kerina kai si ihadapina, kai si nanamina, guna ipegegehi Dibata geluhna. Bage ka pe Daud ketika iayak-ayak Saul ia, labo ia berteriak-teriak, "Tolong, tolong," nina ku jah, sama seperti Yesus, dia tidak berteriak minta pertolongan kepada dunia. Dia menenangkan diri bagi Daud i bas goa. Berat kiniseran e, tapi i jem ia menenangkan diri. Reh ia ku adepen Tuhan. Dia beristirahat dari kerina kiniseranna, menenangken diri i adepen Tuhan. Lako banci i jem ia ngaloken gegeh. E maka i bas wari Minggu enda pe, mberat kiniseran e kekelengen kami. Mberat si man bentasen. Cobalah beristirahat i bas ukur si mberat e. Tenangkan diri, datang kepada Tuhan. Turiken isi pusuhndu. Ula lit si terbuni i bas ukurta. Ula darami gegeh doni enda, tapi darami gegeh si rehna i bas Tuhan. Enda me si erbahanca tetap ukurta adi enggo situriken secara pribadi kai si menjadi perbeben geluhta. Tuhan dengar, Tuhan tolong. Tetap ukurta ndalani kiniseran i bas pengarak-ngarak Tuhan. Ras kita ertoto. Ajari kami kerina, Tuhan, pegegehi perpulungenndu. Mentasi geluh kami la terlepas i bas kiniseran kegeluhen. Tek kal kami ras erpengarapen kami man bandu. I bas kami menyerahkan hidup kami, Tuhan campur tangan, turun tangan menolong kami. Bahan maka kata enda erguna i bas mpegegehi kegeluhen kami ku lebe wari enda. I bas Kristus enda pertoton kami. Amen.